Inilah rekaman video amatir milik warga saat hujan deras disertai es dan angin kencang melanda wilayah Karanganyar, Jawa Tengah, Jumat 21 Maret 2025. Kejadian ini terjadi begitu cepat, sehingga membuat panik warga yang saat itu berjualan di sekitar alun-alun Karanganyar. Sejumlah pohon yang berada di kawasan alun-alun Kabupaten Karanganyar tumbang, hingga menimpa sejumlah warga yang berteduh di bawahnya. Usai kejadian, anggota Kodim Karanganyar langsung mengevakuasi beberapa warga yang tertimpa pohon untuk dilarikan ke rumah sakit. Akibat kejadian ini, 3 warga mengalami luka akibat tertimpa pohon. Namun 1 di antaranya akhirnya meninggal dunia karena mengalami luka yang parah. Bupati Karanganyar, Robert Kristanto, mendatangi RSUD Karanganyar untuk melihat kondisi dan menemui keluarga korban yang meninggal. Ini tadi kan sudah ditangani, sudah BPBD dan lain-lain semuanya sudah berikan semuanya, dan nanti besok masih dilanjutkan kembali. Ada berapa? 3 Pak? 3. 2 yang patah, satu yang semuanya akan dilayani sudah sama Pak Dr. Grace. Pokoknya harus tangani dengan secepat-cepatnya. Sementara ada 11 titik yang pohon tumbang, kemudian mengakibatkan 2 terluka patah tulang, kemudian 1 MD. Semuanya tadi sudah kami laporkan Pak Bupati, dan Pak Bupati sudah melihat kondisi korban untuk ikut bela sungkawa. Ada beberapa tempat informasi dari relawan dan masyarakat juga terjadi hujan es. Petugas BPBD dan TNI Polri masih melakukan pendataan kerusakan material seperti mobil, warung, maupun rumah akibat kejadian ini. Dari Karanganyar, Jawa Tengah, Denik Apriani, Kantor Berita Antara mewartakan.